meinta e poder restaurador ei, Señor. Restorá su salú awe meinta, Señor Dios. Señor Dios, awe. Esaki ta tende, Señor Dios, ku awe riba e dia ku nos ta konmemorá abo a lanta. E ta pidi bo pa bo lant'é. Lanta su yunan awe meinta, Señor Dios, pa medio di e poder di restoracion. Awe tambe tin unu ku ta pidi pa bo por lant'é di un manera for di su preokupashonnan, for di e kosnan ku ta kansa su mente. Lant'é awe meinta, Señor Dios. I tambe tin esunnan ku ta pidi orashon. Nan ta pidi danki, nan ta yama danki, Señor Dios, pa bo bo ta kontestá orashon. Nos tambe ta yama bo danki ku abo ta skucha orashonnan, Señor Dios. Tata, un ta pidi awe meinta, Señor. E tambe ke lanta for di e graf di e bida morto, e bida di piká, Señor Dios. E ke un transformashon awe meinta, Señor Dios. O Tata, awe meinta nos ta pidi bo pa bo lantele, Señor Dios, awe meinta. Awe meinta lantele, Señor Dios. Segun nos ta bai den e siguiente parti di orashon. Un tata ta pidi bendishon pa su yunan, su ñetunan, ku Señor por habri portanan ku ta será pa nan. Mas petishon di orashon ta pidi pa famia i ta yama Dios danki di a sak'el e bon for di e operashon ku el a hasi. O si, Señor Dios. Señor por sigui sana e ruman aki. Un ruman ta pidi pa su ruman Shairon Apostel ku Señor por bendishon'é grandemente. Petishon di orashon ta bai ta wòrdu pidí pa bario di Koral Spek. O Señor, kòrda riba nan tambe, Señor. Otro ruman aki ta pidi orashon pa su yunan, su ñetunan i pa su kas di famia i trabou. Ku Señor por habri un porta pa su kasá por haña un trabou. Amén. Mas petishon di orashon ta restaurashon pa di pa un famia ku Dios por intervení Oh, den Señor, bida di e intervení. famianan aki. Intervení awe mi. Oh, sí, Señor. Orashon tambe ta wòrdu pidí pa un kurpa kibrá i ku Señor por yud'é pa kibra ku kadenanan di maldat. Señor obra den e bida aki. Un petishon di orashon ta bai pa un hende ku tin hopi doló i ta pidi pa su ñetunan tambe ku su ñetunan por skucha e mensahe di Señor i ku nan por yega na salbashon personal. Nos ta bay resa. Awe nos ta bay resa riba e petishonnan aki. Nos ta konfia Dios. Awe nos ta pidi bo prepará bo kurason. Nos ta konfia Dios awe meinta ku e mesun poder ku a manifestá den e resuraccion di Hesus lo resusitá awe meinta. Kisas bo salú, bo matrimonio, kualke sirkunstansia ku bo por ta den awe meinta, nos ta konfia Dios ku awe Señor ta bai manifestá su poder den bo sirkunstansia. Ruman Guma. Laga nos resa. Amante bondadoso Dios, nos Tata den shelu, bendishoná ta bo santu nòmber, Señor, awor i pa semper. Señor, awe meinta nos ta bin den bo presensia pa nos gradisí bo yamá bo danki pa bida, danki pa bo grasia, danki, Señor, pa tur kos ku bo ku bo hasi, ta hasiendo i lo bai sigui hasi pa nos kada unu. Danki nos ta yama bo ku nos por bin den bo presensia, Señor. Pasobra den bo presensia tin pas, tin goso, tin felisidat, tin konsuelo i grasia. I Señor, nos ke yama bo danki pa tur esakinan, Señor. Danki nos yama bo di a manda bo úniko Yu aki na mundu ku a muri na e krus. I ku su sanger derramá, ku asina nos por a drenta e aliansa nobo pa pordon di nos pikánan i bida eterno. Tata Santu Jehová Dios, Awe meinta nos ta presentá bo e petishonnan di orashon ku a drenta, ku a wòrdu traha den e kaida aki, Señor. I mi ta pidi bo, o Dios, pa bo tene kompashon di kada un di e petishonnan aki, pa bo bendishoná kada un di e petishonnan aki, spesialmente esnan ku ta pidi bo pa nan famianan, Señor, spesialmente esnan ku ta pidi bo pa bo intervení den nan famianan, Señor. Pasobra den famianan tin hopi problema, o Tata, sirkunstansianan di bida, e tempu trabahoso ku nos ta biba den, tur ta trese, Señor, hopi problemanan den den famianan, kas di famianan, o Dios. Pero awe meinta, nos ta pidi bo, Señor, pa bo Spiritu Santu move bai bin den kas di famianan. Pa laba, limpia, toka mente i kurasonnan, Señor. Saka tur impuresa for di kasnan di famia, Señor, ku por okashoná problema, o Tata. Tata, laga bo amor, bo pas, reina den kasnan di famia, Señor. Duna mayornan forsa, sabiduria djariba, i pasenshi, ku asina nan por guia nan yunan, Señor, riba e kaminda di hustisia ku abo a presentá pa nos kana riba dje, Señor. Tata Jehová Dios, bo a pidi, bo a tende otro ta pidi bo pa empleo, i mi ta pidi bo, o Señor, pa bo habri porta, Portanan ku por ta será pa e almanan aki ku asina nan paña un empleo i gana nan pan di kada dia ku sodó di nan frenta manera bo a proponé pa nos gana nos pan di kada dia. Señor, otro ta pidi bo pa nan matrimonio i mi ta pidi bo, o Dios, pone bo mannan riba e matrimonionan aki, Señor. Kita e man di enemigo for riba e matrimonionan aki, Señor. Bendishoná kada matrimonio, Señor, pasobra manera bo a bisa, Loke bo a uni, no laga yun hende separá, o Tata. I mi ta pidi bo tambe, Señor, pa bo toka mente i kurason di esnan ku ta drenta den matrimonionan i buska moda di trese desòrdu den matrimonionan, Señor. Toka nan mente i kurason, Señor. Laga nan realisá kuantu daño nan ta hasi den kasnan di famia, o Tata. P'esei mi ta pidi Bo, transformá nan mente, transformá nan kurason, ku asina, o Dios, nan por realisá e daño ku nan ta hasiendo. Señor, bendishoná kada un di e almanan ku ta aki den awe meinta. Abo sa kiko ta nan petishon. Abo sa kiko ta nan legria, abo sa kiko ta nan doló, i mi ta pidi bo, Señor, pa bo kontestá nan den nan petishon ku nan a manda na bo santu trono di grasia. Danki, Señor, nos ta yama bo di ta skucha nos for di shelu, for di bo santuario, manera bo bisa, bo tin delisia ora nos ta bin ku nos petishonnan den orashon serka bo. I, Señor, yen di grasia, Ku plaser den nos kurason nos ta presentá Bo kada petishonnan diawemente. I tur esaki, o Dios, nos ta gradisí Bo i rogá Bo den e nòmber di Bo Yu, Kristu Hesus, Señor. Amèn. O Señor Dios, nos tambe ke uni awe menuinta nos petishonnan huntu ku nos ruman Gomez, Señor Dios. Tata, nos ke pidi awe meinta, Señor, di un manera speshal pa esnan ku a pidi pa nan salú, Señor Dios. Oh, sí, Señor. Tata, awe meinta nos tin mester di e poder sobrenatural ei, Señor Dios. Pa abo por toka kada un ku tin problema ku salú, Señor Dios. Ku abo por restorá nan awe meinta di un manera speshal, Señor Dios. Ku poder sanador por sali for di bo i toka nan awe meinta, Señor Dios. O Tata, awe meinta tin ku a pidi tambe, Señor, pa restaurashon spiritual, Señor Dios. Tata, nos ta konfia, Dios, ku e mesun poder ei, Señor Dios, ku a manifestá pa lanta Hesus awe meinta, Señor Dios. E mesun poder ei ta disponibel pa lanta e esnan ku hasi e petishon, Señor Dios, awe meinta, pa lanta nan for di e sirkunstansia, pa lanta nan for di e lodo ku nan ta den dje, Señor Dios, ku enemigu a buta nan aden, Señor Dios. I buta nan para, buta nan riba, buta nan para riba un piedra, Señor. Buta nan riba un kantika nobo den nan boka, Señor. O Tata, awe meinta mi ta pidi Bo pa restorá un bida, Señor Dios. Restorá un hende awe meinta ku ta sinti nan ibou, ku nan ta sinti trapá ibou, Señor Dios. Pero Tata, ku awe meinta, Señor Dios, Abo ku e poder di restoracion, Señor Dios, por restorá awe meinta. Restorá un famia, restorá un homber, restorá un mujer, Señor Dios, awe meinta. Mi ta pidi bo, Tata, nos ta roga pa bo awe meinta, pa abo por manifestá e poder. Pa bisa nos, Señor Dios, si nos kere, Señor, nos lo mira bo gloria, Señor Dios. Abo a bisa nos ku abo ta e, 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 e resurreccion di bida, Señor Dios. Ku kiko ku muri den nos bida, Señor. Kiko ta benta abou, Señor Dios. Abo lo lanta awe meinta, Señor. P'esei nos ta pidi bo, nos ta roga awe meinta, Señor, pa abo manifestá e poder restaurador ei, Señor Dios, den kada un di e hendenan ku hasi petishon su bida awe meinta, Sí, Señor Dios. Señor. Tata, pero mi ke kòrda tambe esunnan ku ta aki den nan, Señor Dios, ku tambe tin mester di un poder, e poder ei wòrdu manifestá, Señor Dios. O Tata, kòrda riba nan tambe awe meinta. Manifestá e poder ei awe meinta Oh, den nan sí, bida, Señor. Señor. Ku nan por eksperensiá, Señor Dios, ku nan a wòrdu restorá, Señor, for di e bida Oh, bieu na un bida Señor Dios. nobo awe meinta, Oh, Señor sí, Dios. O Señor. Tata, danki, Señor Dios, pa loke bo ta bay hasi. Danki pa loke bo a hasi kaba, Señor Dios. Nos ta konfia, Señor Dios, ku fe ku abo ta bai manifestá e poder, Señor. Si nan kere, nan lo mira bo gloria, manera abo a bisa. Nan lo mira e restoracion e tuma lugar den nan bida. Nan lo mira e restoracion for di e bida bieu na un bida nobo, di e bida di sclavitud na un bida liber, Señor Dios, y transforma, Tata. Bo Tata haci awe meinta, nos ta pidi Bo, Señor. Danki, Tata, nos ta pidi awe meinta, den nomber di e Tata, e Yu, y e Spiritu Santu. Amen Y y Señor, amen. nos ta pidi Bo, Dios, Pa bo bendishoná nos predikador grandemente. Lag'é ta inkliná pa bo Spiritu Santu, Señor, pa asina kada palabra ku sali for di su boka lo toka mente i kurasonnan, Oh, sí, Señor. Señor. Danki, o Dios, di lo hasi esaki pa e hòmber aki, ku ta Dòkter Aisha Licenia, ku bo a yama pa papia na bo pueblo awe Sí, Señor mainta. Dios. Por esaki nos ta pidi bo den e nòmber di bo Yu, Cristo Hesus, Señor. Amen. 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 Danki, Señor Dios. Yes. Laga nos man canta, mas koe awe cancionnan cu nos conoce. Anto pa nos ban alza nomber di Cristo Jesus. San canta cu mi grandi bo ta, si bo ta sinti cu bo ke canta para, of bo ke canta sinta. Canta cu mi, sí. No laga mi mi so. Ta hunto nos haci cos aki. Señor mi Dios, mi alma ta alaba bo. Danos lanta we mei ta alaba nos Dios. Ta ensalza bo amor. Dios ta grandi pa nos sinta alab'é. Estrellanan E luna i e solo tur ta bo obra grandi, mi Señor. Canta cu mi. Si mi ke alaba bo, mi Dios. Grandi bo ta, Señor. Grandi bo Oh, grandi bo ta, Señor Dios. Grandi bo ta, si mi ke alaba bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta, e para ta, ta canta bo alabanza. E serunan ta mustra bo amor. E bientu suave ta supla tur dia, mustrando nos con grandi ta su amor. Canta conmigo. Si mi ke alaba bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alaba bo, Mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. E ora Cristo bini den su gloria. Ami ku bo lo bai. Ami lo bai pa biba serka dje. I den e gloria. I den e gloria lo mi konta historia. Kon grandi bo ta, Kon Señor. grandi ta bo nòmber, o mi Dios. Si mi ke alabá bo, mi Grandi bo Dios. ta, Señor. Grandi bo ta. Kon grandi bo ta. Grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Repitié refrán ku mi. Si mi ke alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Aleluya. Aleluya, aleluya. Amèn. Dushi pa kanta pa Señor, yo. Ok. Nan a fluister un kos den mi orea aki, ku ora ta bai laga nos. Ke men mi ta introdusí na bosnan direktamente. Pastor Aishel Isenia, Dòkter Aishel Isenia ta kla pa duna bo un palabra awe. Pero mi mainta. Nos stay, nos stay. Cuanto lo mi desea pa ruman Ana canta e cantica aki. Manera e biná ta anhelá na e korida di awanan. Manera e biná ta anhelá na korida di awanan. Ok, laga nos buska e kantika. E kantika aki ta un kantika masha bunita mes. Esunnan ku sa vòg worship nan di afó, di Merka por afó nei, nan ta usa e kansion aki masha hopi mes den nan worship team nan. Laga mi busk'é, awor mi ta hañ'é. E kansion aki, nos ban kant'é promé bia den sala. Ok, pasenshi shona. Nos buske aki. Awe wowo nan ta mane kos ke ke laga mi resa e kos pa kaba. Kiko nan aki? Awe si ta. Nos ta bichi, nos ta buske aki. Yes. Nos ta preparando p'e. E kantika aki, Pastor Aisha ta stimia masha hopi mes. Ban wak si nos por logra esaki pa boso. Subi e piano di Pastor Aisha leu tiki pa mi, Donny. Gusta tende Pastor toca. As the deer panted for the water, so my soul longed after thee. You alone are my heart's desire and I long to worship thee. Oh, you alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire. worship thee. You're my friend and you are my brother, even though you are a king. Love you more than any other, so my soul may worship thee. Oh, you alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my strength, desire, and alone to worship thee. Mm. Amen. Ku Dios di bèrdat bo e menta bendishoná e adoradora aki. Dios a yam'é asina bo e meinta, Dios a yam'bo tambe. I ora Dios yama bo, e ta yama bo ku propósito. Ta yama bo ku un plan. Dios ta kla pa hasi kosnan ku bo, atraves di bo, pa bo i pa medio di bo, kos ta mas grandi ku bo por a pidi òf pensa den e nòmber di Hesus. Dios ta kla pa hasi kosnan transformá nos den instrumento ku el a proponé pa nos ta for di fundeshi di mundu promé ku nos wòrdu formá asta den barika di nos mama. Awe mainta e tema, E poder di su resureccion. Obviamente referiendo na un resureccion cu tin poder. Nos a scucha resureccion di algun personanan den Scritura, den Bijbel, Lazaro a lanta, tabatin yu di e homber Jairo cu a lanta, Pero básicamente nan lantamentu, nan resureccion no tin ningun poder pa nos awe. Mi ke presentá bo esun ku su resureccion sí tin poder i ku e poder ku el ku a lant'é por lanta nos tambe awe den e bida aki, den e tempu aki. Mi ta papiando di e poder ku a lanta, e spiritu i e poder ku a lanta Hesus for di e graf e mainta ei. Nos tur usa e mainta Lukas bintikuater. O, mi ke bisa bo, Dios ta terminá loke Dios ta kuminsá. Riba di seis dia ta span su mannan i ta grita i ta sklama, Ta kumplí! Elohim, Elohim, lama sabachtani? Mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? I e ta entregá su bida, su espíritu den man di su Dios, i Hesus ta muri na e krus. I e ta kompletá den e forma ei e salbashon di humanidat. E debe ta pagá kompleto. No tin kondenashon mas. E ta muri na e krus ei, triunfando riba morto. Oi ta hibando morto krus. Ma e tin di dera e pikánan. E pikánan meresé Seul, nan meresé fièrnu. I e ta baha den e graf ku pikánan. E ta baha den e graf ku piká di humanidat riba dje. I mi ta maginá mi djabièrnè tardi. Riba e Bièrnè Santu ei, ora el a baha kabes i el a bisa, Ta kumplí! Den su man, den bo man mi ta entregá mi espíritu. Mi ta maginá mi ku aya banda n'e otro banda, aya banda den e banda skur, e enemi nos alma, un fiesta a kuminsá, pasobra Hesus a muri. Nos a logra, nos a intentá pa mata e Yu di Dios i el a muri. Sin sa ku nos ta hasiendo Dios un fabor. E ta bai graf i ainda mi ta kere tin selebrashon. Mi sa unda e a banda den fièrnu. Tin selebrashon pasobra e Yu di Dios ta morto. E Yu di Dios Hesus ta morto. Pero mi ta kere mainta, djadumingu mainta tin tenshon. Kiko ta bai pasa? E di ku riba e di tres dia lo e rekonstruí e tèmpel. Kiko ta bai pasa? Tin selebrashon ayabana, ma tin tenshon den airu. Tin tenshon den airu, pero derepente un sakudimentu. Derepente shelu i tera ta sakudí. Un angel di Señor ta baha, e ta bati bin abou i e ta bisa, Hesus! Ta ora pa bo lanta. I e Spiritu di Dios ta baha, i un spiritu ta baha riba Hesus, i e graf ta krak habri. Graf no por kontené. Oh, e Yu di Dios tin di lanta, i e ta krak bin afó. E piedra ta wòrdu lorá, i e Yu di Dios, Jesucristo, ta lanta vensedor. Aleluya! Nos ta sirbi un Dios vensedor. Oh, bo ta sirbi un Hesus triunfador. Mainta den e nomber di Hesus. Pero sabe mainta, meskos ku el a bai graf, el a bai krus ku nos i pa nos. El a bai graf pa nos i ku nos. Ora e resusitá i e poder di resurekshon manifestá, e ta manifestá pa nos i na nos i ku nos. El a lanta tambe pa nos, el a resusitá nos kuné. Ta p'esei ta e mes un poder ku a lanta Kristu awe ta disponibel pa lanta nos kurpanan mortal, lanta tur kos den nos, lanta bo mainta pa bo trae pa gloria di e Tata. Oh, e graf no por a kontené. Dios ta terminá loke Dios ta kuminsá. Mi ke pa bo sa meinta, ora el a lanta ei, ora e graf no por a kontené. Graf ta simbolisá, e palabra pa graf ta Seul tambe, fièrnu. Ku otro palabra, Hesus a bai kaminda piká meresé. El a bai kaminda e kondena ta. El a bai kaminda esnan ku no asepta Kristu lo pasa eternidat den fièrnu, Seul. E ta baha eiden. Graf no por a kontené. E piedra a wòrdu lorá pasobra bo no por buska e bibu meimei dje mortonan. Pero mi ke pa bo sa ku ora Hesus a lanta for di e graf, el a triunfá riba morto eterno. El a triunfá riba Seul, el a triunfá riba fièrnu. I mi ke pa bo sa, pasobra el a triunfá riba morto, morto ya no tin dominio mas. Morto, ora el a lanta for di morto, aleluya, mi mainta, aleluya Dios, ora el a lanta for di morto, el a para morto eterno. El a para morto eterno. Oh, ora Hesus a lanta, e poder a manifestá, e poder a para morto ku mester a bira eterno. I awor, morto ta bira un evento temporal. Ta p'esei, si bo tambe a bai graf kuné, bo a muri kuné, bo asept'é komo Salbador, bo lanta kuné, si un dia mes Bo muri den e bida aki, bo morto lo ta temporal, pasobra e Hesus ku a resusitá, Hesus ku a triunfá riba morto, lo lanta bo riba e último dia. Ta p'esei awe mainta, e poder di resurekshon ta poder tambe pa kibra morto eterno. Me poder aki ta poder tambe pa vense piká. Ora Hesus a bai graf, e awe mainti bikia bo bo sa, ora bo muri ku Kristu, bo lanta, bo no ta e mesun hende mas. Ruman Ana bisa bo awe mainta, ora bo wòrdu derá ku Kristu den awanan boutismal, bo a kere pa medio di fe, e hende bieu bai bou di e awa ei. E hende bieu wòrdu dorá, loke lanta ei ta un ser kompletamente nobo. Hesus a bai graf ku piká, ma e no a lanta bèk ku piká. Pasobra ora el a bai graf, e poder ku el a lanta kuné ta poder tambe pa vense i triunfá riba piká. Si bo tambe awe mainta, mi tambe di bèrdat muri ku Kristu, mi ke pa bo sa, i bo kere den dje, bo entreg'é bo bida, ora bo lanta pa kere den Kristu, Bo tambe ta lanta ku poder pa vense piká. Kosnan ku bo no por a vense promé, bo ta lanta ku poder i outoridat ku no ta di bo pa vense i triunfá riba piká. El a triunfá riba piká. Pero obviamente mi ke pa bo sa, Hesus, ora, atenshon obviamente, nos su enemigu riba tera aki. Tin un enemigu, e ta real. Satanas ta real. Diabel ta leal, ta real. El a baha bin abou ku un terser parti di angelnan. Lucifer ta real. E legionnan di demonionan ta real. Ora Jesus a triunfá, oh, ora el a triunfá, mi ke pa bo sa, el a machiká kabes di e kolebra. El a machiká kabes di Satanas. Ora Hesus a lanta, el a triunfá riba Satanas i tur su legionnan. Awe mi ke pa bo sa, ora bo tambe kere den Kristu, bo wòrdu derá kuné, bo lanta, bo ta mas ku vensedor asta riba diabel, mi ke bisa bo. Riba e hende nobo resusitá ei, diabel no tin poder ni outoridat. Tur loke ta nasí di Dios, Bijbel ta bisa nos, ta triunfá, ta vense mundu, ta vense diabel. Bo no sa ki poder bo lanta kuné. Bo no sa ki poder bo tin di bèrdat ora bo ta den Cristo. Oh, mara nos por eksplotá e poder aki. Pasobra si bo ta den Cristo, bo ta un kriatura kompletamente nobo. Nos salbashon ta kompleto. Awor, ki ta pasa ora nos risibí e poder aki? Kiko ta pasa kon e poder aki ta manifestá den nos bida? Kon e poder aki ta manifestá? Ban wak Romano kapítulo 6. Awe mi ta bai na Beibel, laga Beibel mes papia pa bon kere di poder di hende mi ta papia nuevamente. Ban laga skritu di Dios papia. E buki di Romanonan kapítulo 6 ta splika ora nos lanta ku Kristu den un bida nobo ki ta pasa. I ayera nos a mira e tema importantísimo di wòrdu derá ku Kristu pa muri kuné pa lanta den un bida nobo. Romanonan kapítulo 6 versíkulo 3 ta bisa, Òf boso no sa ku tur ku a wòrdu boutisá den Kristu, nos papia di boutismo ku ta simbolisá e morto, resurekshon, Deramentu di Hesus, tur ku aseptá Kristu i wòrdu boutisá den dje. Beibel ta bisa ora, versíkulo kuater, Nos a wòrdu derá huntu kuné dor di boutismo den morto. Den nos boutismo nos ta muri ku Kristu, nos a wòrdu derá huntu kuné. Ok? Pa meskos ku Kristu a wòrdu lantá for di e mortonan dor di e gloria di e Tata, nos tambe por lanta glorioso i kana den nobedat di bida. Oh, mi ke pa bo sa, e poder, ora bo asepta Kristu pa medio di fe, i bo wòrdu derá ku ne na boutismo, bo kere Señor di bèrdat, ora bo lanta for di e awa ei, e mes un poder ku a lanta Hesus, pasobra bo bira partisipante ku ne den su morto, e mes un poder ta lanta den bo. Den un bida nobo viktorioso riba pasado i riba bida bieu. Atenshon obviamente, mi ke bo komprende ki kos grandi ta pasa. Romano ta bisa e ora ei, pues nos a wòrdu derando kuné, pasobra si nos a wòrdu uní kuné den e semehansa di su morto, Romano kapitulo seis, siertamente nos lo ta uní tambe kuné den semehansa di su resurekshon. Nos a muri kuné, nos a lanta kuné. Skucha bon, versíkulo seis awor. Sabiendo esaki, ku nos hende bieu a wòrdu krusifiká huntu kuné, pa deshasí, o, skucha bon, di nos kurpo di piká, pa nos no ta esklavo mas di piká. Pasobra esun ku a muri ta librá di piká. Ora bo lanta ku Kristu, Beibel ta bisa nos, bo a deshasí di naturalesa pekaminoso. E pañanan a keda den e graf. Simbolisando e pañanan shushi. Hesus ta lanta, nan trae e laken, e pañanan. Bijbel dice nos obviamente, ora nos kere den Hesus, bo tambe a lanta un hende nobo. E karakter ku nos tabata tin, e naturalesa pecaminoso ku nos a hereda of kultivá, eksperiencia nos tabata tin, e hende bieu ei, Palabra di Dios ta bisa nos, nos ta Deshasí di dje. Deshasí di e kurpa di piká ku tin baba na sufrimentu, doló, frakaso, kaida, tur e kosnan aki. Strès i depreshon. Bo ta librá! Pasobra bo a lanta un hende kompletamente nobo, librá dje kurpa di piká ku ta kousa tristesa i doló i sufrimentu. Beibel ta bisa e ora ei, Nos ta librá dje kurpa di piká aki, pasobra nos ta librá si di piká. Awor, si nos a muri ku Kristu, nos lo biba tambe huntu kuné. Sabiendo ku Kristu, siendo lantá for dje mortonan, lo no muri nunka mas, morto no tin dominio mas riba dje. Ta bisa nos e ora di konsiderá nos mes tambe komo viktorioso riba tur esakinan. Laga mi bisa bo e poder di resurekshon aki, Filipensesnan 3, ki e ta hasi, ki mete nos viktoria riba piká. Filipenses kapítulo 3, versíkulo 7. Filipensesnan 3, versíkulo 7. Nos ta lesa Filipensesnan 3. Pablo bisa asina aki, versíkulo 7 di Kujeson, Ma tur kos ku tabata ganashi pa mi, awe mi tabata tin ruman su testimonio, tur loke tabata ganashi p'e, fama, fortuna, nòmber, popularidat, tur e kos aki, Pablo tambe, e di tur loke tabata ganashi pa mi, ku mi por a broma kuné, e ta bisa, mi a konsiderá nan komo pèrdida pa kousa di Kristu. Mi ta konsiderá nan komo nada. Mas ku esei, mi ta konsiderá tur kos komo pèrdida i sin balor kompará ku loke awe mi konosé den Kristu mi Señor. Pa kende mi a sufri pèrdida di tur kos i ta konsiderá nan komo basura, basta mi por gana Kristu i pa wòrdu hañá den dje, no teniendo un hustisia di mi mes ku ta bin di lei, ma esun ku ta dor di fe. Pa mi por konosé, ok, pa mi por konosé e poder di su resurekshon i e komunion ku su sufrimentu, birando semehante na Hesus den su morto. Awementa, ora bo konosé e poder di resurekshon, bo ta bira semehante na Hesus na poder di resurekshon. Manera Hesus a triunfá riba morto, triunfá riba pasado, oh, tur loke tabata, bo a repará kon e ta bisa, Mi por papia di ayera. Mira kon e por papia di ayera, sin yora, sin lamentá. E por tabata fe unda Dios a sak'é. Pero awe bo bisa bo, Mi ta un hende nobo. Mira ke bo bisa awe, Loke tabata ganashi pa mi, loke tabata di balor pa mi, por loke awe mi konosé, e bida ku mi tin, mi ta konsiderá no komo nada. Awe mi a hinta na Dios sea gloria pa e kosnan grandi ku Dios ta bin hasi i Dios ta hasiendo. Romano kapítulo ocho, pa nos komprondé e poder di su resurekshon aki. Romano kapítulo ocho. Romano capítulo 8, poder di su resurrección. Romano capítulo 8, versículo 9 pa 11 ta bisa asina aki. Romano 8, versículo 9 pa 11. Sin embargo, boso no ta den carni. Romano 8, versículo 9 pa 11. 9 pa 11. Sin embargo, boso no ta den carni, sino den spiritu. Si di berdad e spiritu di Dios ta biba den boso. Ma si un hende no tin Spiritu di Dios, e no ta pertenesé na dje. Nos papia yera di ora nos nanse di nobo aseptá Kristu, Señor ta planta den nos naturalesa divino, ta pone di Su Espíritu den nos. Mi ta bisa ora, versíkulo dies, Si Kristu ta den boso, anke e kurpa ta morto pa motibu di piká, tòg e spiritu ta bibu pa medio di hustisia. Awor, versíkulo diesun, Ma si e spiritu, atenshon, di esun ku a lanta Hesus for dje mortonan, o, e spiritu ku a lanta Hesus for dje morto, e spiritu di Dios ku a lanta Hesus di mortonan, e tekst ta bisa e ora ei, si e ta, si e spiritu ei ta biba den boso, esun ku a lanta Hesus for di morto, tambe lo duna bida na boso kurpanan mortal dor di su spiritu kende ta biba den boso. E bo di menta, ora bo risibí Kristu, e poder ku a lanta Hesus for di mort, e spiritu ei di Dios, e poder di Dios ku a lanta Hesus ta bin biba den bo i e ta lanta bo kurpanan mortal duna bo un bida kompletamente nobo. Despues e promé Korintio dje sinku ta bisa, sinku ta bisa, Si un hende awor ta den Kristu, Cristo ta den dje, Bijbel ta bisa e ora ei, e ta un creatura completamente nobo. Manera a bisa bayera, no ta hende simplemente drechá. Un ta un auto ku a saka sla for di dje. Ora bo a resusitá ku Cristo, asept'é, wòrdu derá ku e, kere pa fe ku bo ta un hende nobo. Di bèrdat, e spiritu ku a lanta Hesus ta bin biba den bo, duna bo un bida kompletamente nobo. Skucha bo awe, emoshonalmente bo ta nobo. Spiritualmente bo ta nobo, asta bo salud ta nobo, bo matrimonio ta nobo, riba tur kos, bo relashon ku Dios ta kompletamente nobo. Amen. Bo ta un kreatura nobo. Pablo di, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, sin embargo, mi ta biba, pero no mi mas, sino Kristu awor ta biba na unda? Den mi, pasobra e Spiritu a lanta Hesus, e Spiritu ei awor ta biba den nos. Bo sa ki nifiká Spiritu di Dios den bo? E Spiritu, e poder ku a lanta Hesus di morto, si triunfá riba tur kos, kiko lo pasa? Bo sa tin ora mi ta bisa, mi ta kere ku hopi asta kristiannan no konosé realmente kiko men e Spiritu di Dios bibando den hende. Bo sa ki manifestashon di poder lo tabata tin si Spiritu di Dios biba den hende di bèrdat? Kada mira kristiannan débil, kristiannan ta yora, kristiannan frakasá, kristiannan den piká, bo ta puntra, e nan ke no komprondé ainda e poder di resurekshon. Ora Spiritu di Dios ta habitá den bo, ta biba den bo, no? Ta e Spiritu ku ta ku ta mata piká, e Spiritu ku ta dera piká, e Spiritu ku na bida nobo ku ta forma bo ta habitá den bo, pa produsí den bo naturalesa divino. Dios ta manifestá den bo. E mas ke e poder, poder i outoridat pa hasi kosnan grandi. Mi tin mustra bo e tres kos ku ta pasa ora Spiritu di Dios e lanta bo i e kuminsá biba den bo. Bisa bo tres kos ku e Spiritu di Dios ta bai hasi. Ora nos risibí e Spiritu di Dios ei, e tres kos importante aki. Numero uno, e Spiritu ku a lanta Hesus ei lo duna nos poder. L'e duna nos poder pa vense. Mi a bisa bo rato pasá, e Hesus a triunfá riba Satanas. Bo ta kòrda ora Hesus ta bai, el a bisa e palabranan aki, Boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu, e Spiritu di Dios bini riba boso. Hechosnan unu ocho. Boso lo risibí poder. E mesun spiritu ku tabata riba Hesus ka dun'é poder pa lanta enfermonan, kura enfermonan, lanta mortonan, transformá bida, ta riba yunan di Dios awe. Mare nos por sa e poder ku nos tin. Aleluya! Mare nos por ehersé poder aki. E ta trese e poder den nos. Hesus a bisa, Boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bini riba boso. I boso lo ta mi testigunan. Boso lo testifiká. Hende lo mira boso i bisa, E spiritu di Dios ta riba e hende aki. E spiritu di Dios ta den e hende aki. Bo ta sa, spiritu di Dios ta den e hende ei. Obviamente, Señor, duna su spiritu. Señor, mand'é riba bo pueblo obviamente, Señor. Señor, duna nos di berdad e spiritu. E mayor necesidad di mundo y di pueblo di Dios ta manifestacion di e poder di su resurreccion. Oh, mi kier pa bo comprende ora ei ta poder pa vence, nos tin poder vence Satanas. Hesus, bo sa den desierto, ta kaba di wòrdu boutisá, Spiritu di Dios ta baha riba dje. E ta bai den desierto. E ta yuna kuarenta dia. Spiritu di Dios ta bini den desierto tambe. E ta yuna kuarenta dia, kuarenta nochi. Satanas ta bini serka dje, tent'é. Pero Satanas por a tent'é kuantu ku e ke, pero e no por a vense Hesus. E no por a vense Hesus. I e poder ei awe bo tambe tine, mi tambe tine. Si nos hasi uso di dje, si nos permití e reina, nos ta vense Satanas. Nos ta derot'é, ta mas ku vensedor. Nos ta mas ku vensedor riba dje. Es poder. San Juan kuat, sinku, kuat, promé Juan sinku, kuater ta bisa, Esaki ta loke ta vense mundu. Nos ta vense mundu. E Bijbel ta bisa nos, E bida nobo aki, Spiritu di Dios ta permanesé den nos. Awe mi ke bo sa, ora bo risibí e poder di resurekshon aki, bo a ripará ora e Spiritu di Dios a baha? E promé kos el a lora e piedra bai un banda. Awe mi ke pa bo sa, rumannan den Cristo, e poder di resurekshon aki ta hala un banda tur piedra. E ta poder pa kibra tur kadena. Tur loke tabata tin bo tene di avansá. E poder di resurekshon por kambia bo kompletamente. O, awe mi ke pa bo sa, rumannan den Cristo, e poder ta poder pa hasi bo un hende segun Dios. Depende obviamente ku hendenan kisas será den bo mes. Ba klap sera pasobra ba deseá rasgo di kara, ba pasa kos den e bida aki, ba bira un hende será den bo mes. Bo ta papia obviamente ku un hende deskonfiá. Depende obviamente ku un hende ku su sentido di balor propio ta te na suela. Depende ku obviamente wòrdu abusá kisas, bo tin rabia, bo tin envidia den bo. Papiando ku hende kisas ku tin bisio, adikshonnan. Awe mi depende ku hende kisa kapas hopi kos den e bida aki. I bo tin e hábitonan ku bo forma. Hende ku tin sierto adikshonnan, kosnan ku ku bo a destruí bo por survive. Awe mi ke pa bo sa, kisas su hende ku rasgo di personalidat ferfelu. Pero awe mi ke pa bo sa, e poder di resurekshon ta poder pa vense tur loke a stroba bo di avansá. Lo mi papia próksimamente, nos lo tin diferente seminario den lugá aki riba kon vense bo pasado. Tin hopi hende awe ta sufri. Bo sa dikon? Nan a pasa den kosnan, eksperienshanan ferfelu, ku hasi nan deskonfiá, desorá rabia, odio, hasi nan komplehá, hasi nan deprimí. Nos a pasa den tantu kos den mundu di piká aki. Pero mi ke bo komprondé, ora Spiritu di Dios bin habitá den bo, di bèrdat bo tin e poder pa vense hábitonan, vense manera di ta. Bo por tuende agresivo kisas, bo por tuende totalmente bo no tin kontròl, pero ora Spiritu di Dios bin habitá den bo, ta poder pa hasi boluntat di Dios, ta poder pa perfekshon. Obviamente, Dios brincha su palabra ku su ekspreshon e poder aki, ta poder obviamente pa nos risibí poder. E di dos kos Ku e Spiritu di Dios ta trese poder. Pero e mainta e Spiritu di resurekshon ei e ta trese e presensha di Kristu. E promé ta poder, e di dos kos ku e Spiritu di Dios ta trese ora bo risibié ta e sentido di presensia di Dios. Tende Hesus aki, ora Hesus ta bai, Hesus ta riba tera ku e disípulonan, ok? Nan tabata huntu kuné. Nan tabata huntu kuné. Anto tende Hesus aki, Hesus di wak, Ta kumini bosnan ku mi bai, pasobra si mi bai, lo mi manda e otro Konsolador, E Spiritu di Dios, e Spiritu ta ku a lanta Hesus, e ta e ta hiba Hesus tur kaminda, e ta guia Hesus. Hesus ta bisa e ora ei, Lo mi manda e Spiritu Konsolador. E lo ta ku bosnan i lo e ta den bosnan. Pasobra Hesus a resusitá i nos a lanta kuné, e Spiritu di Dios awor ta lanta huntu ku nos i habitá den nos. Ami mainta bo sa, Mariana, bo komprendé kiko men biba konsiente ku e Spiritu di Dios ta den bo i riba bo. Hesus i e disipelnan tabata kuminí bo esnan ku mi bai. Bo sa dikon? Hesus riba tera Teniendo vehículo, teniendo carni y sanger, e no por a drenta den e discípulonan. Bo a ripará? E por a drenta den nan, pasobra Nicodemo a puntra, Con mi por bolbe nan si mi por drenta barriga di mi mama? E por a drenta, Jesús por a drenta, e carni no por bolbe drenta den hende. Ma Jesús di, Ora mi bai, lo mi manda e Spiritu, anto e sí lo ta den bosnan. Mi, mi, Hesus a bisa ora, mi mes lo bini bek seka bosnan. Ku otro palabra, pa ripará tambe, e disipelnan ke na kana ku Hesus, Pedro na kana ku Hesus. Tres aña largu amo na kana ku Hesus. Juan i otronan. Bo sa nan a kana huntu ku Hesus, pero tuma nota, despues di kana tres aña ku Hesus, magina bo, Pedro, hòmbernan brutu, su nòmber mester representá duru, baranka, hòmbernan ferfelu. Juan ta wòrdu yamá asta yu di dònder. Ta ta gaina hopi ferfel, poko bandidu. Hesus tabatin rondó di dje. Poko bandidu. Juan tabata un bandidu sigur. Pedro un piskadó brutu, un hòmber gewon ku warda bo kurpa. E hòmber ei a kana ku Hesus pa tres aña largu. Tres aña largu el a kana ku Hesus, ma Hesus no por a drenta den dje. Na morto di Hesus, despues di tres aña, nan a bin pa arestá Hesus. E hòmber ta saka un lansa fei den banda naki. Bo ta ei? E hòmber ta saka lansa fei den banda, buska kab'é hende pa kita afó. Tres aña kanando ku Hesus. E hòmber ta saka lansa asina aki, no manda riba kabes di hende. E hòmber tin suerte, mira ke el a saka asina aki, el a kòrta su orea. E lansa kòrta orea so dje hòmber ei, Malko. Pero despues di tres aña, mi ke bo komprondé awe mainta, despues di tres aña, e no ora transformá. Ma ora un par di dia despues, despues di resurekshon di Hesus, anto e spiritu ku a lanta Hesus ta baha den e hòmbernan aki. Oh, aleluya, awe mainta. Bo ta bo ta mente, gloria a Dios. E, e mesun homber aki, bruto, ya me bruto bese nos por bisa nada, porque e homber bruto aki, e yuna di donder aki, e spiritu ku a lanta Jesus 40 dia despues dje morto di Jesus ta baha riba nan. Sobrá dje historia ta konosí. E mesun hòmber brutu ei transformá den Santu Pedro. Bo sa kon e ta muri? En bes di saka lansa pa kita kabes di hende, hòmber ta muri manera su maestro. E ta bisa, No krusifiká manera Hesus. E ta wòrdu matá komo mártir, kabes abou krusifiká riba un krus. Mira ki e poder di Dios ta hasi. Kambia un kriminal den un hòmber nobo. Pa ripará dikon? Pasobra el a biba den dje presensia di Kristu. Ta p'esei ta importante bo risibí Kristu. Tin bo wòrdu derá kuné pasobra e ta bin habitá den bo i bo ta biba konsiente di e presensia di Kristu. Ki ta dushi? Ora su Espíritu ta guia bo. I by the way, e ta papia na bo. E ta revelá bo tur kos, mi ruman. Tur bo desishonnan, Señor ta papia na bo. Bo ta tende su bos. Bo ta habri Skritura, e ta bira bibu, e ta guia bo. Beibel ta bisa asta, esnan ku ta wòrdu guiá pa Spiritu di Dios, bo sa ku bo no ta bo mes mas. E di esnan ku wòrdu guiá pa Spiritu di Dios ta nan ta yunan di Dios, esnan ku a nanse di Dios. El a pone su Spiritu den nan, e ta guia bo. Kaminda bo tin di bai, e ta hiba bo. E ta guia bo pa alehá esnan di bo ku mester alehá fo'i bo. Trese den bo bida esnan ku tin mester. E Spiritu di Dios, bo ta biba konsiente di e presensia di Kristu. I bo sa ki konsuelo tin? Tin hende ta bisa, Dushi konsuelo tin den Hesus. O ki yudansa m'a haña di dje. Tur mi pikánan el a kita, nanse di nobo purifiká. Bo ta kanta henter dia. Ta mi historia, ta mi kansion. Alaba Hesus tur ora bai. Ta mi historia, ta mi canción. Aki rato ke tipo nos. Alaba Jesus duro. Bo bibera dushi bo sa. Bo ta canta inter dia alaba Dios. Ora Señor su presencia ta habita den bo, ta Dios den bo, Dios cu nos. No tin nada mas dushi. P'esei e Bijbel ta bisa, bo ta bisa asina e salmista canta, Manera e biná ta angelá na e awanan, Señor, asina mi alma ta angelá na bo. Spiritu di Dios e den bo ta yená bo, e ta konsolá bo, e ta na bo pas. O ki dushi ta awe pasobra Hesus a lanta, nos a lanta kuné, e Spiritu ei tambe ta bin biba den nos ora bo a risibí Kristu, ora derá kuné, nase di nobo. E ta trese e poder di Kristu, E ta trese e sentido di e presencia di Cristo. Pero number tres, E ta trese e personalidat òf karakter di Kristu. E ta trese e poder, presensia, karakter di Kristu. Mi sa ku si bo puntra bo mainta, kuantu hende lo bisa bo, ey bo ta shen por shento kontentu ku e karakter ku bo tin, e personalidad ku bo tin, masha di kende lo bisa mi ta shen por shento kontentu kende ku bo ta. Nos tur tin kosnan den nos, bo sa, ku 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 ta ku ta ku ta hasi nos, ya, nos ta heredá kos di nos parientenan. Nos ta nos ta heredá kosnan ku bo no ke. Pasobra Beibel ta bisa, ora piká drenta e mundu, ki maldishon a pasa na tur hende. Nos tur tin rasgonan di karakter, kosnan ku ku simplemente bo no ke ta asina aki. Ta pasobra ta difísil. Tin kosnan den nos ku bo no ke ta asina aki, pero bo no tin poder pa kambia nan. Pablo ta deskribí den Romanos shete un situashon frustrante. E ta bisa, No e bon ku mi ke mi ta hasi, ma e malu ku mi no ke ta hasi mi ta hasi. E di, Mi ta mira den mi manera dos kos ta bringa, un ke hasi boluntat di Dios, dje banda un ke hasi maldat. Mi ta mira bondat den mi i maldat den mi karakter. Tin kos ku mi no ke, e ta yala lucha, ma sera djente. E ta terminá bisando frustrá, Kien lo libra mi di e kurpa dje morto aki? Bo ke hasi boluntat di Dios, ma den bo ta lanta kosnan, tendenshanan, inklinashonnan, pensamentunan ku bo no ke. Un dama ta bisa mi, no ke ta dama ku ta keda rabia, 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 rabia aki mas ku mi kasá. Pero por ejemplo, bo ta primintí bo mes, mi no tin rabia mas, mi ta trata dushi, mi ta trata nice. Mi ta yega un dia kara será aki, bisa bo un kofe isla, bo ta bisa aki, hasi mi un, bo mes a kom, un, komo, bo, bo, bo mes a kom, mi mester ilustra. Bo repara kuantu hende lucha ku kosnan, Señor mi no ke, mi mira hende yega, no bisa mi no ta huma mas. Fin aña asina aki no, ku e kach, ku e, ku e pak di sigaria. Krak nan kibra tira bou machikanas aki ku e pipa zwaai den muraya bam! Ku e bote di brandy ku whisky ku white ku black ku red ku pink ku purple spat den muraya. Bo ke keda hende ki mas. I prome ku bo pensa bo bek den loke bo no tabata ke. Tende yalurs, mi no ke tende yalurs aki mas. E kobo na mi perde tur mi relashonnan. E bia ki si, Señor yuda mi, ke ta yalurs mas, Señor yuda mi. Pasobra bo dis mira e kuminda wendo so bo daña kaba. Djiba dis mira kuminda, ey, ses konta Dios benshona bo. Ken ken esei ta? Ken ken? Bo kuminda ku smak, bo kuminda ku jeit. Ken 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 e ta? Ken e ta? Ken e ta? Bo ta ei? Bo ta ei? Anto bo ta bisa, Hmm, ya bo kuminsá djinja kaba, hmm, mira atrobe. Anto pa kore e ruman bisa, Muah, dushi, bo ta bunita, bo ta elegante, muah, bo daña kaba. Ora, GB, laga mi sa bo. Hasi mi un fabor. Hasi un stress ku e familiar ku mi den ahí, ok? Bo por yega tin biaha ku e bèrgwensa, ku e su man tene pa no mira di mi ta, di mi ta. Stress ku yalurs. Tin biaha bo primintí bo mes, mi no ke! Pero promé ku bo pensa, ata bo ta yega, ata bo ta chiu, tur e mira bo kara asaki, bo kara rabiá sali bai, tur e mira klak anto demostrativo, bo kende mira bo. Esei no sur tin lucha den karakter, tur hende sa, abo sa ki ta di bo. Abo sa ki ta di bo, kosnan ku bo no ke pero bo no por vense nan. Nan ta keda bin bek hòm, tin miedu den bo DNA kosnan aki ta, den bo genenan ta, tin miedu ku bo hereda bo mayornan. Bo ntende? Bo ta kere ta wega? Puntra, puntra hòmbernan mujeriego. O muhernan homberero. Mi sa cual ta e palabra corecto. Bay bek, bo ta mira den wela, bisawela di mujeriego nan mesun cos cu nan. Puntra bo ta tende. Bo sa cuanto cos a asa hereda bo tin? Pasobra e tin cos ta pasa di generacion pa generacion. Tin hende manda sa maldicion di generacion. Bo no ta scapa fe dje. Bo tin tur e kosnan aki. I bo ta nanse ku karakter. Karakter wòrdu heredá tambe. Ta wòrdu formá den bo eksperensha, pero bo ta heredá karakter tambe. Pero mi ke bisa bo, ora Kristu bin habitá den bo, e ta trese transformashon. No ta, no ta, no ta bo mes ta prende, bo ta bo ta hunga no yalurs awor, ta do dia. Un dia ku e ta presentá bo ta blas gewoon den tur hende, aske bèrgwensa, aske aske bèrgwensa gewoon, aske maos gewoon den tur hende. Djibi, ban fechá aki, ban fechá aki, ban lugar, ban fechá aki, ban fechá aki. Bo ta ei? Bo sa unda ku ban fecha of drenta outo un pelea kere mi. Bo ta ei? Si bo no bringa dentro, bo bringa na kas den outo na mi. Bo ta ei? Pero bo no ta kambia kos aki fásil. Pero ora Spiritu di Dios bin habitá den bo, mi ke bisa bo, oh Señor, aleluya, mi ta gradisido bo pa bo su Spiritu. E ta produsí den bo un simia nobo. Bo ta bira un hende, mi a bisa un biaha mas, e idea, e konsepto di bida nobo ta importante den Cristo. Un ta dis drechamentu, bo ta dis puru bira un tiki mas mihó. Ta un kos nobo Dios ta hasi. E hende ku bo tabata ei, Señor, e Spiritu di Dios ta mantené morto. Bo sa Beibel ta bisa? E Spiritu di Dios ta mata karni. Romano ocho, dieskuater. E Spiritu di Dios ta mata bo tendenshanan natural. Hasi bo, bo mes no ta kabe komprondé e obra aki. Mi ta kambia bo, bo despues bo mes ta pone bon, ke a pasa mi? Bo por hasi mi a mira e hende ku bo ta ta i mira bo ta ke a pasa akinan? Bo ta mira bo hende ku bo tabata kolaborashon, kilo bo a hasi? Bo mak bo bo ta kuata mi. Danki Dios, meimei aki e poder transformador dje Spiritu di Dios ku ta resusitá hende. E ta trese e karakter di Hesus. Wak, wak, nos ta bai terminá un bes, hermano. Oh, palabra di Dios ta dushi, bo sa. P'esei mi tin mi, e kos ta dushi, mi tin goso den dje. Mi, si bo laga mi ta papia maña meinta, kon ora bo tema aki, bo sa? Wak e buki di Galatio kapítulo sinku. Nos videntenan, Dios bendiciona boso tambe. Tur ku ta mira nos sigui mira, pero mi ke bo bin. Bo sa tin algo ora nos reuni den e presencia di Dios. Haci bo plan pa bo reuni ku nos tur siman. Nos ta reuniendo tanto djasabra mente como djadomingo mente di evangelismo, pa nos imparti palabra di salbacion. Sòru pa bo tei, haci plan pa bo tei. Djawor pa dilanti. Galationan sinku, versiculo dieseis. Wak Bijbel ta bisa aki. Galationan sinku, dieseis pa bintisinku. Ma mi ta bisa boso, Kamna segun e Spiritu, i boso lo no kumpli ku e deseonan di e karni. Karni ta e hende natural ku nos ta, nos tendensha, nos inklinashonnan, etsetera. Beibel ta bisa, Kamna segun e Spiritu, laga e Spiritu guia bo, i lo bo no kumpli ku e deseo di e karni. Pasobra e karni, e karni ta nos deseo, loke nos wowo ta mira, nos orea ta tende, e kos ku ta prek nos ei. Nos karni ta pone su deseo kontra e Spiritu. E spiritu kontra e karni. Pasobra esakinan ta kontrario na otro, pa boso no hasi kos ku boso ke. Ki mindi? E ta bisa kamna segun e spiritu, pasobra e spiritu di Dios ta hasi kosnan kontrario na loke e karni ta gusta di hasi. E ta bisa e ora ei, Ma ob, ma, ma si boso ta wòrdu guiá pa e spiritu di Dios, boso no ta bou di lei. Wak awor. E obranan di karni ta evidente. Kual nan ta? Promé e spiritu di Dios drenta tuma kontròl. E hendenan ku nos ta di naturalesa, ku nos a heredá, tende Beibel aki, obranan di karni, hende karnal ku no nanse bira spiritual, nan ta inmoralidat, yam'é ki nan adulterio, fornikashon, homoseksualidat, tur e datnan ei ku ta eksistí eifonan. Impuresa, sensualidat, idolatria, Diosnan falsu di tur tipo, bruheria, maestro tal, maestro tal, ba bai wak karta, ba wak sigá, ba wak ki, e konai, pasobra bida ta batí bo bon sa, te konai bo ta buska ke tu bai. Hostilidat, bringamentu, bo tende ya? Bringamentu, bringadó, yaluzí, M'a usa komo ehèmpel, mira ku Beibel ta menshoná klaramente ku obra di karni aki, eh? Rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo, bo no ta bin kla kuné nunka, doktrina falsu, envidia, ata ku fefel ei, ata un fefel ei, envidia ta un fefel, ha? Tin biaha ta bisa mi ke sinti e koke ta pop op tòg. Envidia, bo ta mira un hende ku un kos, bo tin gana di dje. Bo ta bisa bo mes, ey, bo ke basta, bo ta tapa bo mes. Pero envidia ta landa den bo kurason gewoon. E ta landa den kurason di Satanas for den shelu. Envidia, yaluzí, obranan di karni. E ta sigui, buracheria, parandiamentu. Bo ta mira un bisa rato pasá? Cosa di cua mi a bisa bo di antemano, mi a spierta, esnan cu practica e cosnan aki lo no drenta of hereda e Reino di Dios. Pero bo mira ki men di tur e cosnan ta normal. Pero awor Bijbel ta bisa, e cosa cu bo tabata haci prome cu Spiritu di Dios a bin habita den bo. Ma fruta di e Spiritu. Ora e poder ku a lanta Hesus bin habitá den bo, skucha bon, den un proseso ku nos ta yama santifikashon, skucha bon tambe, e ta e ta nanse den bo. E ta un komienso, ta p'esei no preokupá bo tampoko. E ta nanse komo un beibi, komo un simia. E tini keda krese, krese, Krese segun bo ta p'esei sigui bin. No pèrdè niun djasabre meinta, djadumingu meinta, pasobra bo tin sigui e palabra ta bai krese, bo tin krese pa medio di dje. Anto segun bo ta krese, segun bo ta sigui krese, un dia e palu ei ta duna fruta. Ora bo a kaba, e simia keda lanta i tin biaha tin kos ta pasa, bo sa bo a aseptá Kristu, pero bo ta kansa bo basta! Un dia bo ta bisa bo sa, awe si bo a kansa mi demasiado. Awe si bo ta bo a yega di bula mi chep, mi ta bisa bo. Awe si mi ta bay drei bo un tiki. Bo ta kere mi bira cristian, mi bira kens? E dia bo ta kita e bachi dun'e un tremendo zembla. Pero bo sa ke ta pasa? Despues bo ta yora di tristesa. Bo sa dikon? Pasobra bo bisa, No, Señor, ke a bai robes akinan. Den pasado bo ta zembl'é bis'é, Bin bo ta bolé un bia mas. Mañan bo ta zembl'é awe, mañan bo ta bolé zembl'é. Bo sa ki mi ke men? Pero ora Spiritu Dios biba den bo, no, bo ta krese poko poko, bo ta madurando. E proseso aki ta santifikashon. I mi tin hopi kristian no ke dal aseptá Kristu pasobra bo tin miedu ku, bo a tende bisa e palabra aki, Mi no ke aseptá Kristu, mi tin miedu di bolbe faya. Mi tin miedu pa despues mi no bai bek un bia ma tog faya ku Dios. Mi ke faya. Anto bo ke bira perfekto pa bin serka Hesus. Guess what? Bo no tin e poder pa no faya ei. No ta den bo. Ora bo risibi Cristo, e bin habita den bo, e ta bo poder. I den un proseso ku ta tuma henter bo bida te na bida di Hesucristo, e ta bai perfekshonando bo. Kada dia e ta kita kosas aki. E ta kita kos. Segun bo ta kana ku e Spiritu ta guia bo, un dia saka rabia tira afó. Un dia saka odio tira afó. Un dia saka buracheria tira afó. Un dia saka diosnan falsu tira. Bo no sa ni ki ora ni kon. Tur loke e ta kita e kos ku mester wòrdu kita afi bo. O promé bo pensa e ta saka envidia, saka yalusí, saka bruheria. Kiko bo ke wòrdu saka awe mainda? Den un proseso ku nos yama santifikashon, un transformashon, un metamorfose. Sa meskos ku e e Bo mira vlinder bunita na final, bo wak kon su komienso ta hasi. Un kon masha mahos, un kon bo tin miedu di dje, rel di dje, un kon maron, un kokun asaki, despues un bichi ta keda lora lora lora, un kokun asaki. Pero final di un bichi, un caterpillar, e bichi ei, e bichi ei, di e bichi ei, pa un kokun asinaki. Pero final di kuenta, den e proseso di transformashon, metamorfose, Beibel ta mester a transformá kompletamente dor di renobá boso mente dor di Spiritu di Dios, bo ta bira un hende nobo. Final di kuenta, lo bo span bo ale barbulète i biba den viktoria na nòmber di Hesus. Den un proseso, no desesperá na kaminda, so Dios ta bai hasié. Su poder, bo mes un por hasié. Ta p'esei si bo kai bo ta lanta sigui. I mi ta bolbe bisa bo un biaha, den e proseso aki, si den pasado an obra di kari no bo por faya komo hende, komo laga, pero bo ta sinti doló i duele. Esei e diferensha. Den pasado bo ta sigui gosa di koe gawon. Bo ta faya awe, faya awe, faya awe, mañana lanta hasi men kos gawon. Planea gawon. Pero ora Spiritu Dios biba den bo, ta hasi doló. I despues e doló ta bira asina intenso ku bo ta bisa, No, mi no ke sinti sintimentu aki mas. Bo sinti di kulpabilidat, di e faya ku bo Dios, e Spiritu di Dios ta papia ku bo, despues bo ta haña viktoria den nòmber di Hesus. Awe meinta e Spiritu di Dios ta trese, anto e ta trese fruta a lo largu e hende ku bo ta bai ta tende Beibel awo. Ma e fruta di Spiritu, loke Dios ta forma den tempu, ta amor. E bo por stima di bèrdat. Bo sa kuantu e no por stima? Bo sa kuantu no por stima? Wèl, mi sa bo. Hopi hende bo ta kere ta stima, no stima nunka. Hopi hende, bo sa ku amor berdadero ta eterno? Bo sa ku si di bèrdat amor no ta un ta un kualidat di Dios, Beibel bisa Dios ta amor. Bo sa si un hende por stima ke amor stima e amor berdadero ei, bo no por stòp di stima. E kuente ai, el a stòi stima mi, ma stòi stim'é, pasobra bo no stima nunka. E hende ku bai fe bo bida pasobra un dia el a stòi stima bo, e no stima bo nunka. E por a deseá bo, e por ta tin plaser, e ta tin infatuashon, e ta tin atrakshon, mi sa kiko okshon mas e ta tin, pero amor berdadero no ta kaba. Pasobra amor ta amor di Dios. Ora bo wòrdu stimá ku e amor di Dios i bo stima ku e amor di Dios, e no kaba. E amor e ta hasi stima, bo ta hasi stima enemigu. E amor di kual mi a papia mi ta amor bo ta stima asta hende ku hasi bo daño. Bo ta stima nan pasobra e amor e ta di Dios. E kosnan ku Dios ta hasi ku esnan ku nanse di dje. E kosnan ku e Spiritu di Dios, e poder ta produsi amor di Dios. Ku si bo bendishoná esun ku ta maldishoná bo. Yuda esnan ku a pone pia pa bo. Nan pone pia, bo tin hese pia bou, bendishoná nan gewoon. Bo ta e ku mi? Esei Dios ta hasi. Spiritu Dios ta produsí amor berdadero. E ta produsí, mira ki e kos di Dios, e ta produsí pas, goso. Anto e goso aki mi ke bisa bo, Bijbel ta bisa bo, e pas i goso aki ta surpasá loke mundu por duna afó. Ta e goso no ku di paden Spiritu Dios ta den bo, ta papia ku bo, ta guia bo. E ta produsí un goso awe den bisa bo, mi no por splika be. Bo tin di smake pa bo mes. P'esei mi debe di bin eksperenshá e poder, e goso aki no ta sirkunstansha duna be. Ken bo por pèrdè kos, pèrdè outo, pèrdè kas, pèrdè tur sorto di kos, bo no ta pèrdè bo goso. E ta bin debí na e presensia di Señor den bo ku ta produsí un goso i pas ku ta surpasá konosementu. Ma mira hende kanta den situashon difísil, bo ta puntra bo ta su kabes la pèrdè. No! E tin un goso, un pas ku bo ta komprondé. Tin hende nos ta kanta asina bunito, When peace like a river ascended my way. Bo sa ki ora mi a kanta e kantika ei? E hòmber ei a kanta e kantika ei ta un un hòmber ku kaminda su famia un boto a naufragá. Tur su yunan a hoga den e awa ei riba un krusero ei. Na e lugá ei amo tabata inspirá pa kanta, When peace like a river ascended my way. Ke men einan amo e pas di e por a kanta, skibi awe, kadiku ta bendishon, it is well with my soul. E mi, pasobra e paden no, ta den bo alma bo tin goso. Deep inside, oh, ku Dios su iglesia por eksperenshá e kosnan aki. Ta mi orashon ku Dios su pueblo. P'esei mi ta invitá bo tambe, bin, bin skucha mas. Mi ta invitá hende kuminsá bin na e lugá aki. Bo ta eksperenshá palabra di Dios a bes kumplimentu den bo bida. Bo smak e goso e pas aki di Dios. E ta surpasá tur konosementu, ruman. Bo tin, ora bo tin e kosnan aki, no tur otro kos di bèrdat ta basura kompará ku loke awe bo tin. E pas, e goso di Señor aki ta fruto di Spiritu. Ora e poder di resurekshon ta habitá i biba den bo. Oke, den e proseso aki. Juan ta bisa e ora ei tene ki e amor, pas, goso, tene bon ki? Wa, wa, e fruto di Spiritu. Pasenshi. Hesus ei, tu no ta haña, eh? Pasenshi. No kalke pasenshi. Pasenshi ta bin di Dios, ha? Pasenshi ta bin di Spiritu, produsi pa Spiritu di Dios. Hmm. Tende ki? Kariño. Hmm. Bo sa ku tin ora mi tene kuenta kristian seku, kristian kiko, kristian kiko, mi ta bisa, bo no sa ke ta un kristian berdadero. Ora mi kristiannan kara largu biba na bida amargá, mi ta puntra tin koro bes. Si di bèrdat Spiritu di Dios ta habitá den bo, no, bo tin goso, bo tin pas, bo tin kariño. Un hende por pensa, no, ami no ke un kasá kristian pasobra kon kariñoso e por ta. Mi bisa bo, warda bo kurpa di un kristian kariñoso. Ladies, e mehor hòmber bo por haña, kasá ku bo por haña, haña un kasá, un hòmber di Dios. E kariño ku bo ta haña ei, mi ta bisa bo ta surpasá tur loke bo a biba. Serka hende, bo fuma, bo alkohòl, bo droga. Anto ku Santiago ku Spiritu di Dios. Loke bo por biba profundo, bo por stima ruman. Cariño berdadero, ta cariño di Dios ei bo por bib'é. Tene Bijbel aki. E anto ta fruta di Spiritu di Dios. Tene un mas aki. Bondad, hende bon di berdad. Bo ta bira bon hende di berdad. Bo sa ku hopi tin hopi mal hende den mundu aki, ha? Hopi mal hende, ha? Tin entre mas bo deal ku hende bo ta punta, tin mi bisa, tin un bisa bo di entre mas mi deal ku hende mas mi ta sinti mi bestianan. Mi di mi di berdad, mi mira, mi mira mi fieldad, mi kachónan, entre mas mi deal ku hende mas mi ta sinti mi bleki. Huh? Hopi maldad, hopi maldad. Pero ora Spiritu di Dios bin habitá den bo, maldat remplasá pa bondat. Tende un mas aki. Fieldat. Fiel den tur kos. Fiel na bo promesanan. Fieldat berdadero. Fieldat. Fiel na bo pakto di matrimonio. Fiel na Dios. Fiel den tur kos. Fiel na bo trabou. Fieldat. Spiritu di Dios ta produsí e kosnan aki den hende, loke nos mes no por produsí. I e ta bisa es fieldat, mansedumbre. Anto skucha esaki, dominio propio. Hm! Bai ripará, tur e otro kosnan promé, buracheria, tur e kosnan aki, ki ta e problema? Bo no tin dominio. Bo no bisa no. Bo ta bisa mi ta estoy rabia, pero bo no tin forsa pa no rabia. Mi ta estoy bebe, pero bo no tin forsa pa no bebe. Mi ke stòp ku esei, pero bo no tin e forsa. Pero Beibel ta bisa, ora e Spiritu di Dios ta kuminsá habitá den bo, e ta duna bo dominio propio. Pero e no ta bin di bo mes, ta e Spiritu di Dios ku tin tur poder pa kontrolá tur kos ta na kontrol di bo bida. Anto djeinan bo dominio propio ta flui. Bo sa na bisa un bia no, den e mundu aki ken ku bo pensa? Tur hende tin su drèmpel, ha? Tin hende bisa, ami nunka di mi bida lo mi hasi tal i tal kos. Guess what, wak bo ta mira. Wèl, bo tin 99 hende lo bisa, no, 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 no. Ma tin un di shen wak bo kurpa. Lo tin uno ku ta bai ta hopi difísil. Tur hende tin nos drèmpelsnan. Anto ora e tentashon su pasa bo drèmpel bo ta kai. Esei bo bisa, wak pa esun ta kere ta kai, e kere sin kai. Pero ora Spiritu di Dios bin habitá den bo, e ta produsí un dominio ku no ta di bo. Bo ta bisa no na e tentashon di mas grandi ku bo por esta den bo bida. Kere mi? Bo ta tende kon, Bai fo'i mi, Satanas. Bo ta ei? El a bin manera angel di, ei, Lucifer no ku kachu ku nai no. Ti pensa ku ta kachu ku rabu ku nai. Si ta sinta bin tur el bisa ei bai, ta na kareda. Bo sa kon a bin? Manera angel di lus. Manera bo a bisa den te blachi presentá. Pero ora Spiritu Dios ta habitá den otro tempu e ta bashá abou. Pero e ta di, Bai fo'i mi, Satanas. Bo tin cuantu tipo cu bo ke, pero bo tipo ta diabolico. Bo tin? Bai fo'i mi, Satanas. E tipo di victoria bo tin chava bo por reprende diabel, pone na careda. Diabel bo ta atrapá. E cos di Dios ta haci ora hende Spiritu di Dios bai den hende. Oh Señor duna nos bo Spiritu awe mainta. Cu e poder e por habita den nos. Y terminando awe mainta, e poder di resureccion, e Spiritu cu a lanta Jesus aki, e ta produci tur e caracter di Cristo. Pero awe mi ke pa bo sa tambe, e hecho cu Jesus a lanta triunfa ta garantia ku un dia nos lo lanta bèk, esnan ku muri den Kristu. E poder di resurekshon ta garantia i prueba ku si El a lanta Hesus, tur esnan ku aseptá Kristu i muri den Kristu lo lanta bèk atrobe. E ta garantia tambe awe. Si mi sa bo pensa riba bo sernan stimá awe, bo sinti nada mas doloroso ku tin bai bèk pensa riba bo sernan stimá, bo mama, bo yunan ku no t'ei, ta kos hopi difísil. Anto un dia nos tur ta bai. Nos peor enemigu ta morto. Pero bo sa ki den siman aki mi ta mira un potrèt di mi mama stimá. Anto mi ta gewoon lágrima ta kore for mi wowo, segun mi mir'é. Di mai. Osea, un goso mi mester. Mi ta, mi ta sigur mai Jesus a bolbe mira atrobe. Pa mai tempu a pasa, by the way, eh. Tempu a para. So mai su wowo a sera ta habri siguiente bia. Ma mir'é, osea, pero e speransa aki, awe, pasobra Jesus a resusitá, nos sernan stimá ku a muri den Cristo ta bolbe biba. Pero nan mester a muri den Cristo sí. I abo tambe, si bo muri den Cristo, lo bo biba atrobe. Hesus di, Mi ta e resureccion i mi ta e bida. Esun cu kere den mi acepta mi, anke e muri, lo e biba atrobe. Bo ta kere esaki? Anto bo tin e seguridad, bo sa bo ta biba, mi sa bo. Mi ke, si bo ta mi ke muri awor aki, no. Mi ke muri awor aki, no. Mi ke un par di aña mas, mi sa cuanto. Mi ke bira bieu bieu, bira molesta pa niño tampoco, pero mi ke muri ainda. So mi ta kere tin un yamada, tin un proposito ainda. Di otro banda mi tin miedo di morto, si. Mi no tin miedo di morto. Pasobra mi sa ku pasobra bo a risibi Cristo, bo bida ta skondi ku Cristo den Dios kaba. Bo wowo lo sera awor aki, bo no sa nada mas. E siguiente sekònd ku bo wowo lo habri, bo sa kon bo tin, bo no ke muri kisas? Pa otronan, no pa bo mes. Pero bo wowo ta sera awor aki, e segundo sekònd e ta bolbe habri pa mira bo Hesus ku a triunfa riba morto bin bèk pa di dos bia. Awe mainta e echo ku Hesus a triunfá riba graf ta bisa nos tambe ku su plan ta en marcha. Si el a resusitá for di morto nifiká tambe el a bisa mi ta bin bèk pa buska bosnan, e ta bin bèk. Awe mainta e laga ku e poder di resurekshon tambe ta e poder ku duna nos e konvikshon ku Hesus ta bini bèk pa di dos bia i e garantia ku nos sernan stimá ku a muri den Kristu lo bolbe lanta. I si bo muri den Kristu, morto no ta fin. Bo si Pablo ta bisa asta, Morto ta ganashi. M'a stòp di sufri, m'a stòp di tur preokupashon a bai. Ante siguiente instant ku bo habri, bo ta den gloria, pasobra bo Señor ta bin pa buska bo, pa hiba bo den lugá kaminda no tin morto mas, ni tristesa, ni dolor, ni nada dje kosnan aki. Pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa, i mira, Señor ta bisa, Mi ta hasi tur kos bira nobo. Awe mainta mi ta terminá ku e versíkulo aki. Mi sa kanta ta mi storia awe mainta, ki dushi ta den Hesus. E e e e versíkulo aki mi ke terminá awe mainta. Nos por kanta ta mi storia, ruman Franklin a terminá ku orashon awe mainta. Promé Tesalonisenses kapítulo kuater. E ora ei, Señor a bisa nos asina aki pa konfirmá e palabra último aki. Ma nos no kier, rumannan, Promé Tesalonisenses kuater, versíkulo diestres. Nos no kier, rumannan, Pa bos keda ignoransia tokante di esnan ku a muri. Pa bos no ta tristu manera esnan òf otronan ku no tin speransa. Pasobra, atenshon, si nos ta kere ku Hesus a muri i a lanta atrobe, Meskos, Dios tambe lo trese huntu kuné. Esnan ku a muri kuné lo lanta kuné. Esnan ku a lanta kuné, Dios tambe lo trese huntu kuné esnan ku a muri den Hesus. Dios lo trese bèk bo sernan stimá ku a muri den Hesus. Ta bisa no laga ningun ser stimá di bo muri sin Hesus. Mi ta invitá un i tur pa otro siman, otro fin di siman, trese tur bo sernan stimá, ruman, amigunan, trese nan. Bo sa dikon? Pa nan tempu aseptá Kristu, pa si nan muri, nan muri den Kristu. Te e ora ei so tin resurekshon. Esnan ku a muri, esnan ku a bai graf kuné, muri kuné, partisipá den e e eventonan di e krus, nan tin salbashon. Bijbel bisa e ora ei. Pasobra esaki mi ta bisa boso pa medio di e palabra di Señor. Nos ku ta biba i ta keda te na final, òf te na, te na bini di Señor, lo no bai dilanti di esnan ku a muri. Awor esei ta e realidat. Pasobra e Señor mes lo baha for di shelu. E Señor ku a triunfá riba graf ta bisa bo, E plan ta en marcha. Ora e tempu stipulá a yega p'e nanse, el a nanse. Ora e tempu stipulá p'e bai Kalvario i p'e muri a yega, el a muri. Ora e tempu p'e lanta, e tempu a yega. Ora e mester a muri, el a muri. Riba e mainta ei el a lanta. Tur loke Dios a bisa a kumpli. Ora e mester a bai shelu, el a bai shelu. Ora el a primintí kuarenta dia despues, na Pentekostes, Spiritu Santu a baha, Spiritu Santu a baha. Bo por tin sertesa awe ku e final dje historia aki tambe ta kumpli, ora e Señor ku a resusitá, triunfá riba morto, bin bèk pa di dos bia pa buska esnan ku a kere den dje. Bel bisa e ora ei, pasobra e ta bisa e ora ei, e Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu i ku bos di arhangel i ku trompèt den Dios, i ku e trompèt di Dios, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. I ora ei nos ku na bida lo wòrdu, i ku a keda lo wòrdu tumá den e nubianan huntu ku nan, pa nos kontra ku Hesus den laira, pa asina nos ta semper ku Señor. Konsolá otro ku e palabranan aki. Ku awemente e poder di e resurekshon aki baha riba boso. Ku e poder aki ku a duna Hesus viktoria riba morto, graf, riba morto eterno. E Spiritu ku nos Hesus viktoria riba piká, riba Satanas, habitá den kada un di boso. I tur ku ta mira obviamente mi orashon si Dios ku bo baha riba boso den momento aki. Ta p'esei ta importante pa bo baha ku Kristu den graf, pa bo asept'é, wòrdu derá ku esnan ku a disidí pa wòrdu boutisá, tremendo desishon, nos ta yama boso, pasobra e dia aki ta pronto. Pero bo debe sabi ora ei, ta mi orashon ku awe mi Spiritu Dios ba den bo i ku e produsí den bo i den mi tambe tur e tres peinan, e poder di Spiritu Santu, e presensia di Kristu i e personalidat di Kristu. I duna den bo tambe e sertesa, e seguro di bida, ku si Kristu a lanta, un dia nos tambe, si nos muri den Kristu, lo lanta. I si e bini promé ku nos a muri, den un ser abri di wowo wòrdu transformá pa ta semper ku Señor. Ta mi orashon ku awe meinta, e Spiritu di esun ku a lanta Kristu, Lanta bo den un bida nobo di viktoria den e nòmber di Hesus. I bo por kanta e historia ku awe meinta nos a bai tende. Despues ruman Franklin ta sera ku orashon awe meinta. Dios bendishoná bo. Ki invitá un i tur. Nos siguiente servisio ta djado djasabra. Otro siman si plan pa bo tei. Un lugar ki ta habrí si ku bo tei. Djasabra mitar di dies nos ta weekend meinta. Djasabra nos servisio speshal di adorashon. I djadumingu meinta nos ta bin pa alabansa i otro kos studia palabra di Dios, evangelio di salbashon. Lo bo tene awe meinta. Keda bendishoná, ku Spiritu di Dios keda kada un di boso awe meinta. Kantika ta mi historia i despues ruman Franklin ta konkluí ku e servisio djawe meinta. Bo ke kanta bo historia obviamente? Sí. Bo ke experienciar poder? Lanta para obviamente, kanta bo historia obviamente. Ruman Ana, ki Dios hasi pa bo? Hombo. Kos ta maravilloso, amen? Dios ta bon. Amen. Ki Bosan konosé consuelo. kantika aki. Esnan ku a yega bini en bia, nan a tende mi kant'é. Di kere tur hende konosé. Kanta ku mi. Dushi konsuelo tin den Hesus, O ki yudansa m'a haña den dje. Tur mi pikánan El a kita, Nan se di. E ta bisa. Pas lo mi haña den su mishon i l'e duna mi su gran protekshon. Lo mi spera semper resa. Te ora ku mi kontr'é aya. Kanta ku mi. Ta mi historia, ta mi kansion. Alaba Hesus tur ora bai. Amen. Alabá Hesus tur ora bai. Di bèrdat ta nos historia, Señor Dios. Abo kita tur nos pikánan, Señor. Abo a laba nos i bo a duna nos e forsa pa biba un bida nobo. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata Eterno, nos ta gradisí bo, nos ta yama bo danki, Señor. Danki, Señor Dios, ku abo, Señor Dios, a duna nos, a buta e mesun poder ei, Señor Dios, ku a lanta Hesus na disponibilidat di nos, Señor Dios. Tata, riba nos mes nos kisas nos a bringa tantu, Señor Dios, buskando pa biba un bida perfekto dilanti bo, Señor Dios. Pero abo a bisa nos, Señor Dios, ku ora e Spiritu Santu bin riba nos, Señor Dios, Nos lo risibí e poder ei pa nos por biba segun bo boluntat, Señor Dios. Pasobra abo ta esun ku lo hasi den nos tantu e ke i e forsa pa hasiel, Señor Dios. O Tata, nos ta yama bo danki awe meinta, Señor Dios. Ku kada uno, Señor Dios, ku ta den e sala aki, Señor Dios, ku a ku a disidí pa bo, Señor Dios. Laga, Señor Dios, ku nan por eksperensiá, Señor Dios, personalmente, Señor Dios, e poder di resurrección, Señor Dios, ku resucitá nan for e bida bieu na e bida nobo, Señor Dios. Tambe personanan ku ta wak nos a traves di e página sosial awe di Iglesia Ori Poder, ku nan tambe por eksperensi'é, ku nan por disidí pa bo, Señor Dios, pa asina tantu, tantu e kos ku nan bin ta bringa kuné, tantu kisas alkohòl, rasgo di karakter, Señor Dios, kualke situashon ku nan bin ta bringa kuné, nan por haña viktoria riba dje, Señor Dios. Pasobra ta abo ta duna nos viktoria, Señor. Si nan kere, Señor Dios, i aseptá abo komo Salbador, abo lo duna nan e forsa, Señor Dios, pa vense tur e debilidatnan i flakesa ku nan tin, Señor Dios. O Tata, nos ta alabá bo. Nos ta gradisí bo. Nos ta yama bo danki, Señor Dios, pa tur e kosnan, tur e bendishonnan spiritual ku abo ta duna nos, Señor. O Tata, abo ta yena nos ku amor. Abo ta yena nos ku goso. Abo ta yena nos ku e pas, Señor Dios. Abo ta yena nos ku dominio propio, pasenshi, Señor Dios. I Tata, abo ta kita tur e kosnan, Señor Dios, ku mester kita, Señor. Bendiciona kada persona aki den, Señor Dios. Nos ta pidi bo, Tata. Nos ta keda pidi bo tambe, Señor, pa tene nan firme pa nan desishon ku nan a tuma pa sigui bo henter e kaminda, Señor Dios, i pa e kaba ku bo den eternidat. Pero esnan ku ta duda tambe, Señor Dios, pa pa tuma e desishon awe, mi ta pidi bo, Señor, Pa nan tambe mi ta roga awe meinta, pa nan por tuma e desishon aki, Señor. Pasobra e desishon aki, Señor Dios, ora nan tum'é, nan lo realisá ku ta e desishon di mas mihó ku nan por a tuma den nan bida, Señor Dios. O Tata, awe meinta nos ta pidi tambe pa e kada hende, Señor Dios, ku a traha den e servisio aki, pa asina hende por wòrdu bendishoná, Señor, ku abo su pas i goso por keda riba nan tambe, Señor Dios. Tata, bendishoná kada un ku ta sigui nos atraves di e ministerio aki, Señor Dios. Esnan ku ta malu, Señor Dios, ku bo man sanador awe meinta, Señor, por toka nan, ku nan por restorá, wòrdu restorá awe meinta for di nan malesa, Señor, ku ta asotá nan, Señor Dios. Pero Tata, laga nan bida por ta skondé den Cristo, Señor. Pasobra sea ku malesa òf no, Señor Dios, Un dia nos ta bai for di akinan, Señor Dios. Laga nan por tuma e desishon di mas sabí den nan bida ku ta di aseptá bo komo nan Salbador, Señor Dios. I di e manera aki, Señor Dios, nos ta despidí den e nòmber di e Tata, den e Yu i e Spiritu Santu, nos tur ta bisa, Amèn. Di e manera aki nos a yega e ora ei na final di nos transmishon di e servisio, e ministerio, e ministerio di Ora di Poder. Ku Dios bendishoná bo i sigur nos ta despedí, nos ta despedí ku e alabansa ku nos ruman Anaria ta trese. Dios bendishoná bo. Mi tanten ku boso anda sali pafó. Hopi ta fásil. Ta bisa asina aki. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty, mighty. Mighty warrior, Oh, sí, Señor. great in battles, Jehovah is your name. Victoria we make, Señor Dios. Mighty warrior, great in battles, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Aleluya, we make. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Yeah, we make the mighty. Mighty warrior, great in battles, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battles, Jehovah is your name. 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 Mighty warrior, great in battles. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battles. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Kanta pa mi tende. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Aleluya, aleluya.